No, ti catechizzate la difesa, ti viste come te la comportavano? Si, ti ha giusto l'ultimo La fatta No, non lo viste No, non lo viste No, non lo viste Eh? No, non lo viste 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 Ma mettiti lo scotch Lo scotch No, no, togli Se no te lo fa le vado No, non lo viste Bravo Tegri, Tegri No, non lo viste No, uno che ci esce No, uno che ci esce Non lo viste Non lo viste C***a Ma, ma Ce l'hai Luca Ce l'hai Luca Va bene, va bene Luca Tiro Va bene, va bene, va bene E' lunga Ange è tua va bene andate andateci bravissima fai la Cristian bravo Cristian bravo bene bravo Gianni bravo Gianni bravo Gianni bravo Gianni va bene gioca dai ancora lei gira ancora bravo Chris danneggia la puttana l'orco 2 sbagliato va bene così va bene bravo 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 Vai, dai, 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 vai da me, vai da me Dai Cristian Vai, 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 vai Vabbè, va bene, va bene Ma c'è la buongiorno buongiorno ganni occhio eh te lo metto all'ora non sa che te ne ho vede ma no va bene dai dai vabbè go buongiorno go dai dai... ai a a a a a a a a a guarda la madonna ma sei da tre ora che stai facendo la cosa sali vieni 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 non tutti in aria vieni porte la balla unuz noite ma ce lo porta la balla no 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 ho con due po' dai bravo Luca a metà qua andai va bene va bene bravo Luca meglio meglio calma in mezzo in mezzo in mezzo oh cazzo c'è c'è buona resta maurì il 9 mi era all'arco ehi cazzo ancora si salì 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 tira dai dai gira gira salì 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 metta dentro metti solo cazzo oh salì alcol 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 via via vai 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 lasciala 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 alcol solo allarga Luca dai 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 tira ehi ehi calcio dai dai es no ho no no m Appa, guarda, guarda!